Kesho mnyola sinyisa Singangwa nukiza nyingoki fise kinwamare You day today We have no palace Your palace Only your Jesus Numusi udasanzwe Umusi wiyuguruka So special mami wa mutema Donc D-one sinzi uko umaze kumviriza hariho akantu ahora avuga ati je ndi king w'imitoma donc ico kintu nikibaho kuko hari king w'imitoma na Satb bararirimba indirimbo z'imitoma ibintu nk'ibyo donc je ndamwanyira ukirata Doriro narabahindure gupfuha cyane umwanya wiwe wararenganye abanza ari abana bakiri batoye Olegue bihebe kuririmba akora iki aze kurima Natasha umukondereye ndamukunda kubera akunda yibuka ubuzima yaciyemo nico mukundira Nipfuza kwiga ngo mere nk'abandi bikanka kuko ataburyo mfise abana babakire bakantera ivyatsi sinobaca inyuma nobatera ingwara mana yanje. Of course mukunzi wa Marengo Top TV chambere gira subscribe kuri YouTube yacu kugira ngo byinshi mu biganiro twentera gushira ko wa mbere mu kukibona chambere ugire yo subscribe ariko kandi ugire na partage canke ce kugira ngo iganiro gisangize abandi nitwa Sisida Silva niyo mazina yanje benshi muramenyere kuri TV ariko kandi niyo mazina nkoresha kuri Facebook Instagram ndetse na Twitter. Ikiganiro ni a street show ibibazo turababaza ku muziki w'abarundi muri rusangi ukundande ariko kandi kibazo kindi kiza kuzugira kabiri ninde muririmbyi naho yoza iwanyu murupangu naho yokubita show uri munzu tofusoze genda muri commentaire nawe umbwire naho tudakoranye ugenda uvuga ati je umuririmbyi naho yoza iwacu murupangu akubita show vraiment sinogenda sohotse sinova munzu vraiment uyu muririmbyi ati kubera ibi nibi ahindura ibi nibi of course turagiye sweet show. Nashitse kwisi jawe na mama ngeze mu bigero sangisira goye sanga mama we ni mumi jawe nawe nikimuga nipfuza kwiga ngo mere nk'abandi bikanka kuko ataburyo mfise abana babakire bakantera ivyatsi sinobaca inyuma nobatera ingwara mana yanje ivuka ryanje arisanganya ibibazo mfise bako nyisegenya kweli iyo ngoma unayikubali sana urayikunda cyane salama ninde muririmbyi nayo zajya mu rupangu ubaga kubita igiteramo muri munzu tofusohotse umuririmbyi umurundi asha Natasha kabisa ni wavuye mu oya Natasha wapi nayo kwinjira mu nzu uri muri salo ntihova muri salo Sange. nayo uza muri salo uri mu cumba ntihova asha no cangena nka Jamira umurinde muririmbyi w'umurundi ukunda umuririmbyi w'umurundi ndazi D-one ukunda umwe gusa yego D-one indirimbo yiwe yivuga ati indirimbo ndayemera sana indirimbo yiwe nemera hari ryati ngo amaboko yanje nagutangira ndandamana hari umaze kuyamanikira jewe hariho umukobwa kari wamanikira namutangira kugira ni na indi ndirimbo ya D-one ukunda indirimbo za D-one D-one kwanza umukundira D-one ndamukundira imiziki yiwe yego inde muririmbyi nayo ziwanyu hajya mu rupangu aje gukora igiteramo muri munzu tofusohotse umuririmbyi ntova sohotse Olegue yego ni ofusohotse oya urakurikirana umuziki w'abarundi ariko si cyane gose ariko ari umuririmbyi ukunda inde ni nuze Double J kwe indirimbo ye wamukundi indirimbo ye wamukundi indirimbo yiwe ni rya nuze rya ya itagute ari kumwe nande Kenison quality niyo kunda ninde muririmbyi w'umurundi nawe yozaga kubitira igiteramo mu rupangi wanyu uri mu nzu tofusohotse
atujye umuririmbyi nayo zi wacu mu rupanga agakubita igiteramo ndi mu nzu sinofa sose kubera sindamukunda ntananyohe Nilo lilo. nufu sose ayo kwinjira mu nzu uri mu cyumba ntugeze uravana urakurikirana mu muziki w'abarundi Ndawukurikirana kabisa. ninde muririmbyi ukunda Satb satura mabafu Satura. kubera ko umukunda Genda mukunda indirimbo ziwe ko zihitinga sana. nk'iyi Imodokari. imodoka urayifise Imodokari. Oya. urayishaka Ndayishaka ariko sindayironka. ubwoko bw'imodoka urabuzi Ndabuzi. ni imodoka y'indoto tuvuga ati jewe imodoka ni indoto yanje Sheshaka vangwari. vangware Satb uretse imodoka y'indirimbo ukunda yiwe ni Satb. Imodokari. uretse indirimbo imodoka ya Satb ni indirimbo yiwe Satb uvuga ati indirimbo ndayikunda ni Yindi ndimo nkunda. Nakunda indirimbo ya Satb Day. yo day burya ninde muririmbyi aje hajya mu rupangu ba aje gakubitiraho show uri mu nzu topfu usohotse Wizi design. wavuze ko ukunda MB data soko uravuga n'indirimbo mukundira uravuga ati ndarongowe cyane niyo mpamvu yarankoze ko cyane ninde muririmbyi uvuga ati uyu ujewe ahomba hajya mu rupangu iwacu naho yoza gakubitira show mu rupangu ndi mu nzu sinopfa nsohotse Mujam Olegue. ntufu byutse Sinobyuka kwe. Erika Ko adahitinga. eating Oya jewe muri make sinzi uko bari umuririmbyi nuko atari umuririmbyi uwo bitwa Berry Chris. Yego kweri na. Wana nta giteramo yakoresha ngo nje kumuraba kwe. urakunda umuziki w'abarundi umuririmbyi ukunda w'umurundi ninde umuririmbyi w'umurundi mu bakera mu gushika uvuga ati umuririmbyi ndamukunda sana Natasha umukundereye ndamukunda kubera akunda yibuka ubuzima yaciyemo nico mukundira ninde muririmbyi w'umurundi hagiye iwanyu mu rupangu waje agakorera igiteramo umugabo uri mu nzu tofu usohotse ninde Roriro urakurikirana abaririmbyi b'abarundi neza cyane. ninde muririmbyi uvuga ati umuririmbyi je ndamukunda So mu bahungu nkunda Drama-t. Ego. mu bakobwa Mary. Mary umukundira Donc Mary n'umukobwa akora afise byose ibi arafise impano yo kuririmba arafise ukuyaga n'abantu neza n'umuntu atirata. Drama-t nawe umukundira Urumva Drama-t ego ni umuririmbyi yarusubu ariko none uvuga ati ko afise impano yo kuririmba kandi namwiza ni mwiza ego. Drama-t umubwira Drama-t cyo namubwira ati congratulations nabandanya atera imbere umuziki wiwe nakindi. ninde muririmbyi w'umurundi uvuga ati nawe yoza gukorera show mu rupangu iwacu ndi mu nzu sinopfa nsohotse D-one Olegue. akubwira urutonde rw'abaririmbyi batanu hariho Drama-t hariho Kiriku hariho Eripro hariho na Olegue uvuga ati jya baririmbyi nkene nk'umukozi wo mu nzu yombera nk'umukozi wo mu nzu mwiza Drama-t yo umukozi mwiza wo mu nzu ari Ariko kweri ibintu byo kuririmba arabe yongeze wasi ahindure. umuhanuri no mubwira ati abyihoze byose ko ari bibi abihe kuririmba Olegue bihebe kuririmba akora iki aze kurima Kubera Roriro kweri no wakera arafise izina ariko kweri ubu sigaye anshisha. Roriro arakunda gutuka abastari bari bariko baraduka. Donc D-one sinzi uko umaze kumviriza hariho akantu ahora avuga ati je ndi king w'imitoma. Donc ico kintu nikibaho kuko hari king w'imitoma na Satb bararimba indirimbo z'imitoma ibintu nk'ibyo. Donc je ndamwanyira ukirata. Roriro narabahindure gupfuha cyane umwanya wiwe wararenganye abanza bisa abana bakiri batoye. Kesho mnyola sinyiza Singangwa n'ubwiza n'inkoka ifise kinwa mare
Oma bebe sitaki nataka heshima. Ukubaka bujasuguki na magopo we. Mbegi kibaju. Ichana chanjewe. Soswe shumami wa mutema. Mbegi kibaju. Ichana chanjewe. Soswe shumami wa mutema. You day today. We have no palace. Your palace. Only your Jesus. N'umunsi udasanzwe. Umunsi wiyuguruka. Ntibigisha kuri wese. Turanabifurije. Ubugeni buhire. Muzobe amakara. Ntimuzoburubeya. Dutambe dufatanya. Nk'ivyinyo n'umumbati. Sengere ku mugozi umwe. Oh yeah yeah.